Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea utu. Selamat pagi. Selamat pagi semua. Apa kabarmu? Kabarku luar biasa. Dan so biasa le di luar. Ah, betul itu. So musti. Apa dang? Sekali-sekali musti biasa di luar. Jang kurang di dalam-dalam. Apa dang? Kurang babakurung sama deng ayang ja batolor. Dorang kira burung luri. Dong kira burung dalam sangkar, toh? Itu, no? Musti ja sadiki kaluar kong lia tu keindahan alam. Iya. Lia tu suasana di luar so seperti apa. Iya. Mar jangan ngana kaluar-kaluar kong lupa pulang. Itu, no, no. Ya, no. Ibarat ayang, nanti so bakeok baru dapa tau ada ayang. Nanti sore baru nae di pohong. Aduh, yang penting untuk torang dua ada sehat-sehat. Sehat-sehat. Torang dua pe suasana hati deng perasaan deng cinta kepada pendengar dan penonton RRI Manado acara Baober sama deng ni cuaca saat ini. Seiring sejalan dorang bilang. Cerah ceria. Cerah ceria. Kalau ada yang murung-murung, woi, kiapa murung? Ngana sama deng ayang. Jang murung-murung kong pagi-pagi. Jang murung-murung, pagi-pagi semangat. Semangat. Pagi-pagi kase tunjung tu ngana pe sukacita. Ngana so tidor satu malam, so bangun, so berdoa, so baca firman. Kong so serahkan Tuhan samua ta pe kegiatan hari ini serahkan pa Tuhan. Kong masih murung le. Iyo. Berarti belum serahkan. Mangana di kaca kong bilang, "Hei, jang murung-murung." Iyo, bilang, "Woi, muka tatawa, jang muka marah." Jangan murung-murung. Iyo, to. Pas serta lia kesan, "Ih, kiapa dia sama deng kita?" Pagi-pagi harus bersukacita. Iya. Harus bergembira. Gembira. Ciptakan suasana di dalam diri dulu, di hati. Baru torang di dalam keluarga, baru mo kaluar di tempat tugas, ciptakan suasana nyaman, aman, bahagia. Jangan jadi batu sandungan pa orang lain. Betul. Toh? Apalagi jadi benalu, dorang bilang. Benalu dosa. Gampang kok kalau cuma itu mo ciptakan bagitu. Aduh, kecil, toh? Datang dari torang pe diri sandiri. Iya. Kalau torang mo beking torang pe pikiran kacau, no kacau, no. Mar katu memang samua orang di dunia ini ada de pe masalah. Iya, to, baik itu masalah besar deng masalah kacil. So bilang untuk selama ngana masih hidup di dunia, masalah ini abis, ada satu, ada satu, ada satu. Iya. Kalau nda ada masalah, ngana pergi jo ke rumah bapa. Musti. Dan kalau ngana nda punya masalah, ngana nda ada kesaksian. Betul. Ya, so itu kalau ada masalah tetap cari de pe solusi. Ada orang baru masalah ke sadiki, aduh stres, aduh bagini segala jo, so pernah le. Iyo, baru saki gigi so mengeluh. Pi pa dokter gigi, no? Baru saki hati so mengeluh. Padahal saki hati itu ada obatnya. Betul. Obat sakit kepala. Kalau lebih enak kan tatawa-tatawa, betul, toh? Bersyukur terus. Nyanda usah terlalu bapikir tinggi-tinggi. Iya. Mo suka mo raih tu bintang di langit. Nyanda mo dapa, Polo. Cukup jo sampe di Gunung Kalabat. Cukup jo, kong Gunung Kalabat meletus abis ngana. Jadi jangan terlalu bapikir-pikir terlalu tinggi-tinggi. Iya, betul. Yang penting torang diberikan sehat. Tiap hari ada torang mo makan. Itu yang so bersyukur. Kekuatan ada. Iyo, ada kekuatan, ada kesehatan. Kalaupun yang sakit, ya bersyukur. Iya. Karena hati yang gembira adalah obat. Obat. Semangat yang patah kering ngana pe tulang. Patah-patah. Patah-patah. Nah, tahu jo kalau so tulang so kering. Iya, kita toh? Kalau kita sakit aja begini, "Oh Tuhan, terima kasih karena so dapa togor." Apa? Makang nyanda butul. Toh? Iya, no? Makang nyanda tepat waktu. Akhirnya asam lambung naik. Iya. Begitu, no? Pikiran bajalan. Nah, kong terlalu banyak apa? Badingin, mandi-mandi malam. Ya begitu kita. Oh, ternyata kita saki karena ini. Iya. Ja bapikir bukan begini, "Aduh, kapa so kita dapa saki begini?" Ih, salah sandiri. Toh? Iya. Biasa bagitu. So nimbole makang ini torang makang. So nimbole bagini torang bekeng. Saki, no? Ada pantangan. Iyo. Jadi tergantung torang dan lebe khusus pikiran. Betul. Kalau tong pe pikiran fresh, tong pe pikiran bersih, jarang mo saki. Saki pun sembuh pasti, Iya, toh? Paling kok dorang semua dengar, "Kamain ngoni dua untuk denting, kurang rupa tu dokter bersalin." Mar musti ja kase bilang, no, kadang-kadang. Musti kase inga pa dorang. Kadang-kadang dong bilang, "Ih, betul, iyo, kang." Dong bilang bagini, "Tin, kita tu hari tu kemarin sedih, kong tadengar pa ngana ta iko tatawa." Bagus. Bagus. Ada tu bagini, "Kita so putus asa, kecewa, kong tadengar pa ngana deng Utu, nda jadi no kita." Inga, dapa so barencana mo mengakhiri hidup. So itu. Asal-asal jo. So, sama katu deng tu apa, tu tanta dia bilang, "Aduh, kita tu pe dengar pa ngoni." Ta iko bilang pa peitua. Co ngana dengar. Eh, dia cuma veto. Karena dia begitu kalau dia marah, toh. Dia cuma dapa veto, kata. Ada tu ibu-ibu yang, ada tu yang pendengar dia begini. "Aduh, Tanta Tin, kita so tatawa." Kiapa? Kita ada paitua pe bangun begini, bikin akang kopi. Iya, iya. Kong kita dia bilang, "Dih, ta pasti uli nak bikin sandiri." Mar Tanta Tin bilang, "Istri-istri layani tu suami, biar jo dia nda kase doi, yang penting ngana musti layani, senyum pa dia." Kong dia bilang, "Terpaksa kita bikin kopi, no." Padahal kita ada kecewa pa dia. Itu, no. Sama tu, apa, tu cerita tu, om dia bilang, "Oh, bagini, serta apa," kong dia bilang, "Apa ngana bilang?" "Bukang, tadi kita bilang, anak-anak, di telapak kaki ibu itu ada surga itu di telapak kaki ibu. Jadi kalau mama skop, jang ngoni ja tangkis. Lantaran di telapak kaki ibu itu ada surga." Oke, torang mo salam yang badengar di radio kecil, radio basar, RRI Digital, di streaming RRI Manado, di TikTok, di FB dan di YouTube. YouTube. Apa kabar? Iya. Dong bilang, "So bae, so aman sekarang." Yang badengar di rumah juga. Di rumah tangga maupun nyanda tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit, cepat sembuh yang sakit. Jangan lupa minum tu obat, nih. Iya. Yang para medis, toh, dokter, perawat, nurse, layani kasiang bae-bae tu orang saki. Torang tu cucu di rumah saki, aduh, ni perawat-perawat pe bagus-bagus skali, eh. Balayani, "Bu, bagini," nanti babilang, eh, kalo bagini. "Oh, depe infus so abis." "Iyo to, nanti kita langsung ganti, Bu, eh." Mar yang ada satu kendala pa kita. Apa itu, Tin? Torang sementara dudu di rumah saki kemarin, ini cleaning service. Kan kalo cleaning service, "Ibu, permisi," atau apa? Permisi. Nah, dia pel sampe ta pe kaki. Iyo, kong ele tatawa mar nyanda. Oh, bagini. Kong kita bilang, "Uh, marah-marah, inda bakal deng paitua sto." Iya. Kan kalo laeng, "Bu, mo sapu dulu, eh, mo." Iya, iya. Nyanda, dia bage. Kong tadi ta pe anak baguna, "Aduh, marah-marah sto dia." Nyanda permisi, dang. Iyo. Kage dia saki kapala, sto, Tin. Di rumah sakit Siloam. Banyak pendengar torang di rumah sakit Siloam itu. Oh, selamat badengar. Aduh, dia sorong-sorong, kata bilang, "Apa ini?" Le orang bilang, "Bu, mo ba ini," dia bage no, biar ta pe capatu talempar. Oke, lanjut. Iyo. Torang mo salam, yang ada di rumah-rumah tahanan. Ah, rumah tahanan, kasiang. Selamat, torang pe lansia untuk jang lupa. Oma, opa. Berani anak kirim dong baveto. Oma, opa, tanta-tanta, om-om, nyong-nyong, deng nona-nona. Ade-ade samua. Selamat pagi samua. Torang pe pemerintah juga yang di pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Salam sehat, diberkati terus, diberikan hikmat kebijaksanaan. Amin. Apa le, Utu? Tentu depe pembantu-pembantu le, ketua tu depe kabinet merah putih, para menteri, anggota-anggota dewan, selamat pagi samua. Torang pe pemerintah yang ada di daerah, daerah Provinsi Sulawesi Utara. Mulai dari Pak Gubernur, Wakil Gubernur, diberkati terus, diberikan sehat kuat. Amin. Sampe katu di bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota, di kecamatan juga, di kelurahan, sampe di lingkungan-lingkungan. Iya. Ada salam buat Pala. Iya. Jang lupa, pembagian itu bantuan, jang ganti orang pe nama. Ah, betul. Sebab kalamaring Utu ada singgah makang tinutuan to, pa Tanta G di Pineleng, di muka gereja Advent. Kong so ada tu ibu tanya. Ngana Ibe ja bajual tinutuan, ngana singgah pa Ibe. Ko? Utu ko pe langganan pa Tanta G di muka gereja Advent di Pineleng. Kong ada tu tanta dua bacerita. Kong pe lama le kang, ngana so dapa ngana pe apa itu? Bantuan. Bantuan tu 300 ribu dang, apa itu dang dia bilang? PKH. PKH. Kong, aduh, kita belum. Ih, so mo maso 4 bulan ini. Coba ngana batanya ke sana pa Pala. Deh, nintau Pala, de pe muka-muka maskena tiap pagi kalau baku dapa deng kita. Dan dia tako sto ta mo tanya, "Pala, bagimana tu PKH?" Oh, itu lain, kita belum dapa. Oh. Mudah-mudahan dapa samua sesuai nama yang ada. Nama yang ada. Torang mo salam juga torang pe anggota TNI Polri, TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, Kepolisian, samua-samua selamat menjalankan tugas. Yang so ada di pos jaga masing-masing. Iya. Itu tokoh-tokoh agama untuk Tokoh-tokoh masyarakat juga. Pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, nelayan, petani, pedagang, sopir, toh? Guru-guru, dosen-dosen. Selamat pagi. Kalau nyanda mo bilang, Dorang bilang bagini, "Ngoni dua kok terlalu panjang di situ. Iya. Ngoni nintau tong dua pe trik itu. Ngoni kira bicara 1 jam gampang, toh? Jadi tong pe trik itu." Nyanda katu. Dorang kalau nak salam dong mo WA apa tadi itu. Dorang langsung. Torang dang ngoni nak salam. Bidan-bidan, perawat. Perawat, penjaga, tu yang bekerja di puskesmas. Torang mo salam yang ada di jalan. Di perjalanan, hati-hati di jalan. Hati-hati jalan, yang ada menuju ke tempat tugas, ataupun mo pi pasar atau mo pi keluar kota, hati-hati di jalan. Hati-hati jalan. Tiba dengan selamat. Juga di pasar. Iyo, di kobong-kobong lagi itu. Yang ada di terminal-terminal. Di bengkel-bengkel. SPBU, SPBU. Di pompa-pompa bensin, di Pompa bensin. Di kapal-kapal. Iya, parau, rakit, rompon. Iyo, akhirnya nelayan-nelayan yang ada bantu-bantu tu, apa, torang pe korban kebakaran kapal Barcelona. Barcelona, dorang ja badengar. Badengar. Akhirnya dorang so badengar samua. Dorang badengar samua. Sampe di pesisir-pesisir yang pantai. Ada yang di Minahasa Utara, di Likupang, samua. Di mana pun berada. Ya, untuk jangan lupa di kantin-kantin pembangunan. Kantin pembangunan. Selamat pagi, pagi ini sabantar sudah tersedia. Sudah tersedia kopi deng kukis. Sabantar ada ikang garang sous pake santan deng sayur pakis. Jangan lupa, kalau ngoni pesan kopi, gula ambe sandiri, kalau mo suka tambah susu boleh. Hei. Kalau ngoni mo pesan kopi sama deng jalang roda, Jarot. Jarot. Pesan stenga sebanyak gula. Kong dia tambah tu aer tiga kali, sama deng tiga gelas. Oke. Jadi torang pe topik apa untuk hari ini? Tentang menanti aksi Koperasi Merah Putih Manado. Menanti aksi Koperasi Merah Putih. Koperasi Merah Putih. Iya. Jadi, apa, depe narasumber untuk? Depe narasumber ada Ibu Haja Marwia Piola, M.Pd., juga ada Bapak Brian Ponto. Dia, kalau Ibu Haja Marwia, dia sebagai Ketua KKMP Terbar. Dan kalau Pak Brian Ponto, dia analis koperasi, Dinas Koperasi dan UKM Manado. Kalau kita untuk bagini, dapa baca kita. Kalau depe host ada Bung Mike. Sabantar. Jadi itu. Jadi so mulai susung tu kata-kata. Kata-kata. Mo sampaikan sabantar komentar, saran, masukan tentang topik menanti aksi Koperasi Merah Putih di Manado dan Sulawesi Utara. Iya. Toh? Jadi jangan cuma begini, "Selamat pagi, Tante Tin. Boleh minta lagu?" Ya no, "Tante Tin boleh salam pa ini?" Ini bukan acara salam-salam. Itu le, ini acara membahas topik. Topik. Nanti tu salam-salam nanti. Memang katu kalau bicara koperasi. Kalau untuk nya salah koperasi itu tanpa pinjam meminjam. Ada koperasi pinjam. Tunggu dulu, jangan dulu bahas itu. Apa? Kita mau bilang, ini so hari, hari Kamis. Sampe hari ini hari Kamis, so hari kelima, sampe kemarin hari keempat, tim SAR gabungan masih terus melakukan pencarian terhadap dua orang yang penumpang KM Barcelona yang masih dinyatakan hilang. Dilaporkan hilang pasca insiden kebakaran KM Barcelona. So maso hari kalima, so lumayan lama itu, kang Tin. Jadi, ada dua korban, satu 19 tahun laki-laki, Levi Aiba, dengan 59 tahun bapak-bapak, Hamen Langinan. Dua orang itu. Berarti katu dorang mungkin sto nintau berenang atau bagaimana? Iyo, torang nintau to. Torang nintau depe Semoga katu cepat ditemukan, penyebab. To. Semoga katu supaya le keluarga-keluarga kan suka. Iyo. Apa bagaimana depe kabar? Kalau so memang jauhkan, ya. Iyo, kalau memang so meninggal, dorang juga so terima. Kalau memang masih hidup, mudah-mudahan dorang ada tadampar di pulau mana, to. Jadi kantor pencarian dan pertolongan kelas A Manado. Jadi ada Pangkalan Bakamla, Satror Lantamal, banyak sekali dorang kerjasama untuk mencari ini kasiang yang dua orang yang hilang yang ini. Belum ditemukan, dang. Iyo. Iya. Semoga itu torang berdoa cepat ditemukan to. Amin. Dalam keadaan selamat. Iya. Ataupun torang nintau, yang penting ditemukan. Ditemukan. To, begitu. Kalau so ditemukan kan berarti keluarga juga kan, biasanya torang kan so kurang da bapikir-pikir, aduh, bagimana kasiang dia, mungkin dia kasiang ada tadampar atau masih hidup atau begitu. Apa. Kong lagi di apa lagi? Ini tim SAR lagi gabungan, dorang ada operasi pencarian lagi di ini Kardo Dotulong. Oh, yang warga Modoinding dang, Kabupaten Minahasa Selatan. Yang di dilaporkan Danau tenggelam, Tondano. Di Danau Tondano. Tu waktu pengucapan kok dorang ada nae parao, kurang kage kata di Danau Tondano tu, kira di danau lengkali ba ombak Ada keras. Ba aros, dia muka ombak, aros, aros. Jadi tau jo nyong-nyong bagitu, mungkin so kasiang dorang sanang-sanang di parao, ya, kurang kage, tabobale. Berarti dia pe ciri kok arus bawa itu, kang. Arus bawa sto. Jadi masih ada sementara pencarian lagi. Jadi ini musibah-musibah ini, apa, kebakaran juga tu hari kote Sabtu itu lalu. Iya, iya. Itu, ada pa torang pe tamang pendengar setia. Ci Win kote pe rumah ada tabakar. Salon. Win-Win Salon. Iyo, dengan tu apa, toko kembang Meita. Kembang Meita. So itu musti hati-hati sekarang. Jadi torang hati-hati karena ini musim panas, toh. Iyo. Panas yang, apa, terus menerus ini. Jadi torang masyarakat hati-hati, tetap waspada. Kalau ada mo kaluar rumah yang boleh mo kase mati, boleh mo cabut tu listrik. Iya, betul. Kita kalau so mo kaluar rumah, kita pe listrik yang di kamar ta so mo cabu, no? Iya, iya. Mati, kase mati lampu, karena so nda pake to. Iya. Torang kan nintau to. Jadi, torang juga katu musti ja kase inga ka sana pa, ngoni kalau so mo kaluar, kalau ada bastrika, cabu ka sana tu strika. Iya, betul. Kalau ngoni ada bacas HP atau cabu lebe bagus. Cabu. Ada kan tu kebiasaan, cuma cabu depe HP, depe cas-cas nyanda cabu. Iya, itu juga kata sangat berbahaya dari pihak PLN dia bilang. Jadi, tetap torang hati-hati, waspada. Karena torang nintau mo dapa musibah bencana, torang nda tau. Jadi torang saja yang hati-hati. Iya, betul. Sekarang torang beralih ke topik. Menanti aksi Koperasi Merah Putih. Jadi koperasi, apa ngana bilang tadi? Koperasi itu bagaimana? Utu cuma tau itu tampa simpan pinjam. Tampa bapinjam. Tampa bapinjam. Kalamaring tadi tau butul ka nyanda, ta pe bos, kepala RI Pak Sari, Iya, iya. dia bilang begini, "Jadi ngoni," kan, dia bilang begini, "Sadap kalau do koperasi, torang menjadi anggota supaya torang boleh bapinjam," toh? Kong bapak bilang, "Hati-hati, biasa koperasi itu cuma orang-orang biasa yang datang batagi. Tapi sekarang," kong apa, Pak? "Tentara mo batagi." So lebe tertib. Kong dong bilang begini, "Aduh, tako jo, kalau nda dapa bayar." So itu. So Utu leo tu hari tu, Utu pe tamang ada jadi pengurus koperasi tu bilang, "Babutul jo dong da pili pa ngana." Mar kata itu, ngana musti ada saham lagi sto, kang. Oh, boleh ada saham, ngana tanam saham di koperasi situ. Dan diminta seluruh masyarakat yang ada di desa situ musti jadi anggota koperasi. Iya. Kong ta bilang mau, sapa ni mau? Iya. Mar ngana musti tantu musti ada depe aturan-aturan. Ada uang apa, pangkal atau apa, ngana musti isi bagini. Iya. Jadi jangan ngana belum jadi anggota so mo bapinjam. Itu le, no. Kalau Utu kok dulu gampang sekali, cuma send jo ke sana pa Ibu Teti. Langsung Ibu Teti ambe kertas putih. Itu koperasi laeng itu, Utu. Kong Ibu Teti langsung bilang, "Tulis jo ke sana." Mar tu pengurus-pengurus kok musti dekat deng masyarakat, deng depe anggota. Sabantar ne, mo baca tu komentar, torang mo bahas dulu. Jangan katu lebe depe pengurus kong jauh dari anggota le, aduh, bagimana le, stenga mati mo cari. Jadi, mar, kalau buat kita cari pengurus yang panjaha. Ah, lantaran? Pengurus yang memang betul-betul ketat. Kalau Ibu Teti talalu pambae. Ibu Teti talalu lombo, pangkasiang orang. Ini, jadi Koperasi Merah Putih di Sulawesi Utara khususnya, toh, dia menunjukkan progres yang signifikan. Jadi sampai Juli 2025, ada sebanyak 1.507 desa dan 333 kelurahan so bentuk dan meresmikan koperasi ini. Iyo, so banyak. Koperasi Merah Putih. Sulawesi Utara saja so banyak. Jadi pemerintah daerah termasuk gubernur, serta bupati, wali kota, dorang memberikan dukungan penuh untuk supaya memastikan keberhasilan program ini, toh. Karena Koperasi Merah Putih ini diharapkan menjadi wadah ekonomi kerakyatan yang kuat. Jadi rakyat masyarakat yang ada di desa itu so boleh iko. Jadi anggota koperasi. Apabila ada perlu atau apa-apa toh, bisa dibantu, begitu. Jadi itu baru-baru juga Utu da dengar dang di berita di RRI. Presiden ada luncurkan kan tu dalam rangka hari koperasi. Ya, dia so luncurkan sama-sama deng tu koperasi apa, Merah Putih. Merah Putih di desa, apa, kopdes deng apa, kelurahan ko itu. Kelurahan. Dia untuk Koperasi desa dan kelurahan. Untuk ko da batatawa sadiki tu presiden da bilang bagini. Kalau dulu, ini kan kalau orang Manado bilang dang. Kalau dulu itu ketua yang untung lebe dulu. Sekarang? Nah, itu kata so nyanda berlaku sekarang di koperasi. Kalau sekarang depe ketua koperasi, torang musti awasi. Jadi so boleh bagara. Boleh, boleh macam-macam. Kalau dulu, Tin, Utu juga ja bapriksa, bapinjang di koperasi di kampung-kampung tu, musti mo cari le depe ketua, ketua le musti ACC. Ketua musti tanda tangan. Iyo. Ketua deng sekretaris, bendahara se keluar doi, bagitu. Harus persetujuan da itu, begitu. Jadi ada, jadi ada poin-poin penting terkait Koperasi Merah Putih di Sulawesi Utara khususnya. Depe tujuan Koperasi Merah Putih bertujuan untuk apa? Mendekatkan pelayanan negara, memotong mata rantai tengkulak, supaya nyanda bapinjang pa ngana pe tu oma bilang selamat pagi. Hari-hari. Koperasi harian. Toh? Ada mingguan. Ada bulanan. Bayangkan tu doi belum pake, so mulai batagi. Jadi, apa, memberantas rentenir serta mendorong kemandirian ekonomi desa dan kelurahan melalui wadah usaha kolektif. Jadi di koperasi itu bukan cuma doi yang mo baputar, ada usaha-usaha kecil toh, bajual sembako untuk kebutuhan dari masyarakat, kebutuhan sehari-hari dorang ja bilang dang, Tin. Jadi tingkat partisipasi itu sebagian besar desa dan kelurahan di Sulawesi Utara so membentuk Koperasi Merah Putih dengan beberapa di antaranya telah mengajukan akta pendirian ke notaris. Iya, dorang harus itu. Dorang kata ada apa itu, apa, badan hukum. Badan hukum. Jadi jangan boleh macam-macam. Jangan macam-macam. Jangan torang asal pinjang jo kong bilang, "Eh, biar jo koperasi kwa, negara punya, biar jo nyanda musti pulang." Begitu. Jangan punya pemikiran seperti itu. Eso-eso malam le, tantara so pi batoki di pintu. "Cepat se pulang tu doi koperasi. So 3 bulan ngana menungga." Ini, dan jadi dukungan pemerintah, Gubernur Sulawesi Utara, Bupati dan Wali Kota, so berikan dukungan penuh. Termasuk menyediakan infrastruktur digital dan literasi digital untuk pengurus koperasi. Betul. Nah, jadi memang juga masih ada kampung-kampung, desa-desa, kelurahan-kelurahan yang belum bentuk ini koperasi. Mar ini so sebagian besar so ada. Bagian besar so ada. Jadi ada harapan dan tantangan di Koperasi Merah Putih ini. Jadi pemerintah berharap ini koperasi ini akan aktif menjalankan usaha dan memberikan dampak positif bagi masyarakat. Jadi ada dapa lia tu kemajuan dari kehidupan masyarakat, toh. Oh, bisa dibantu bagini. Jangan Koperasi Merah Putih untuk memberikan dampak kepada pengurus. Ya, no, bagaimana lah ini? Tapili kemari ketua, Pak Lurah pe apa? Pe sepupu. Nah. Dia pe bendahara, nintau kote dia pe meitua. Cuma pancuri, pancuri fam. Nama. Jadi ini tantangan yang dihadapi termasuk memastikan apa, keberlangsungan usaha dan pengelolaan yang profesional. Nah, itu toh. Jadi katu, semoga jo ini koperasi ini menjadi sokoguru yang apalagi di bidang perekonomian. Iya, betul, betul. Jadi peran strategis ini Koperasi Merah Putih ini tantu katu diharapkan apa? Menjadi model bagi wilayah lain. Dalam mempercepat lahirnya koperasi tangguh di tingkat desa dan kelurahan. Aduh, enak kalau, aduh, dapa koperasi di situ maju sekali, no. Depe pengurus mantap memang, benar-benar. Jangan, duh, tu koperasi sana rupa dapa lia bajalang di tempat, no. Nyanda ada kemajuan. Dia pe bahan sembako so lebe hari lebe abis, bukan meningkat. Ya. Nintau kote banyak orang ja utang. Kong nda ja bayar. Mar ada kalau da torang ikuti dang berita-berita di RRI, banyak juga di daerah-daerah lain depe koperasi so maju, Tin. Iya, so itu, no. Waktu presiden masih ada bilang dang koperasi ini, dorang kote memang so ada bentuk koperasi di desa. Dong bilang, "Ah, so bagus katu. Maju skali tu kampung." Jadi sambarang ada umpamanya ada mo menanam padi, dia so sadiakan doi untuk ngoni mo beli benih. Iya, begitu. Semoga juga tu di sini umpamanya di wilayah Tondano sana kan banyak dengan ternak-ternak ikan. Bagus. Boleh. Bantu-bantu di bagitu. Jadi tu yang beberapa bulan lalu kan ada Menteri Desa dan Pembangunan Daerah Tertinggal, ya, Andi Susanto kan, dia ada datang. Dia bilang dia optimis bahwa Koperasi Desa Merah Putih ini di Sulawesi Utara boleh jadi percontohan bagi provinsi lain. Karena apa? Jumlah desa dan kelurahan yang telah melaksanakan musyawarah khusus hampir mencapai 100% di Sulawesi Utara. Jadi so banya dang. So banya, so banya. Jadi memang katu kalau umpamanya kadang-kadang juga masyarakat itu butuh sekali nih koperasi. Butuh, sangat butuh. Tapi harus juga pengelola juga musti bagus. Jangan sampai ini bercermin dengan tu koperasi-koperasi lalu-lalu. Koperasi-koperasi lalu. Dulu, aduh. Ya, akhirnya tutu bagitu. Iyo, mo tanya, aduh, kita ada bagini. Ada koperasi dulu mana dang? So nintau dong bilang. Tau le. Depe nama apa? Pokoknya dari kale deh, no, depe apa? Sebenarnya apa, torang umpamanya kalau dia depe bagus, torang tentu tiru depe bagus. Nah, depe besae. Torang belajar dari koperasi lain, no. Jangan gengsi-gengsi kalau torang lia. So ada koperasi yang maju. Apa ya depe trik-trik ini? Njo torang pi lia dulu. Oh, ternyata dong da olah seperti ini. Ya, begitu. Pi studi banding, jangan pi studi banting. Iyo, jadi begitu. Jadi jangan malu-malu, baku tanya. Torang dapa lia kata Pak Lurah, dorang pe koperasi di sana so lancar skali no. Oh, nanti torang mo pigi, mo pi silaturahmi. Cia. Padahal mo pi cari tahu ini. Apa ini sampe, depe rahasia, depe rahasia ini sampe dorang maju bagini. Maju, gitu. Maju tak gentar. Mar biasanya itu, ya semoga aja tu koperasi-koperasi ini bisa berjalan dengan baik. Tapi kan tu bagini, lebih banyak anggota, lebih bagus tu koperasi itu. Tapi so buka, so badiri koperasi. Koperasi Merah Putih, tapi depe anggota cuma sadiki. Karena banyak masyarakat yang nyanda mau mo jadi anggota. Nimbole, itu diwajibkan seluruh masyarakat yang ada di situ jadi anggota Koperasi Merah Putih. Deng lebe bagus kata menurut apa? Lebe bagus kata ini anggota banyak bapinjang. Supaya depe perputaran, iya, perputaran uang cepat ada. Supaya le ngana pe, dorang bilang, kalau pembagian kemari, sisa hasil usaha, SHU. SHU, ngana mo dapa banya. Dapa banya. Kalau ngana malas bapinjang, ya sadiki. Sadiki mo apa? Mo dap kata. Kata. Oke, torang mo dengar informasi dulu, kemudian Utu deng Tin mo baca komentar, saran, masukan di SMS WA 0821 9583 5080. Boleh juga di YouTube RRI Manado, di Facebook dan di TikTok. Ya. Oke. Yuk. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 16 12 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lo baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Sekali lagi topik menanti aksi Koperasi Merah Putih Manado. Ya. Dan saatnya Utu deng Tin baca komentar, saran, masukan. Ini ada di TikTok. Dari siapa ini? Ismail David Siden Herman. Ya. Ada Tante Tin dan Om Baober. Yo. Salam dari Miri di Sarawak. Oh, orang Sarawak, Malaysia berarti. Malaysia. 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 Ya, dari Roy, apa ini? Roy Layu Hibu. Oh, kira Roy apa? Mat pagi, Om Utu, Tante Tin. Pagi. Salam sehat dari Ampana Sulteng. Oke. Tolong bahas torang pe topik, eh. Atau ada hal-hal lain yang mau sampaikan, jangan cuma salam-salam. Ya, oke. Ini ada dari Lanjut, Utu. Marlon. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Memang kalau bicara tentang Koperasi Merah Putih, tugas utama koperasi desa itu membantu dan mengembangkan jalannya usaha masyarakat pedesaan. Ya. Tantu, dorang pe cita-cita agar tercapainya peningkatan kesejahteraan ekonomi di satu desa, katu. Iya, betul. Toh? Dari Pak Marlon. Ya. Oke. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Shalom. Shalom. Bacarita tentang koperasi sejak zaman kita sekolah, so ada. Ya. Koperasi sekolah, koperasi unit desa, dan lain-lain. Sekarang so banyak koperasi. Salah satu itu koperasi simpan pinjam. Mar amper sama jo kang. Boleh pinjam doi kase pulang pake bunga, sama jo deng rentenir. Pake bunga jo. Kita kira dorang kase pinjam nda pake bunga. Maaf ne, Om Burs. Oh, dari Om Burs. Tapi kalau rentenir depe bunga, no ika-ika leher. Kalau nyanda kase pagi, siang dong su batoki lagi. Kong dong dusu terus. Dari Wijaya, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Kalau bicara tentang koperasi, apalagi koperasi desa yang sudah dibentuk, apa itu tidak menyaingi koperasi-koperasi desa yang sudah ada? Mohon maaf ne, lantaran kan koperasi kadang-kadang di satu desa so ada koperasi yang dari dulu. Ya, terima kasih no, eh. Lebih dikembangkan no, dan diganti depe nama Koperasi Merah Putih. Selamat pagi tim Baober yang ganteng deng ibu cantik. Saya Ibu Agustin Dumano dengan alamat Desa Winetin, Kecamatan Talawaan. Ya. Ini sama deng mo melamar kerja ini pake alamat. Mengenai Koperasi Merah Putih, pertanyaan saya adalah, apakah setiap keluarga boleh masuk keanggotaan Koperasi Merah Putih? Apa-apa saja yang mau dipersiapkan oleh keluarga? Apakah yang punya usaha kecil seperti usaha warung, usaha jualan kue, atau jualan ikan mas, dan usaha lain? Apakah setelah turun dana Koperasi Merah Putih di desa-desa akan memanggil seluruh masyarakat untuk diadakan dulu rapat sebelum dana itu dicairkan? Itu jo pertanyaan. Ibu, sapa ini, Agustin? Kalau Tin deng Utu nyanda ja bajawab ngoni pe pertanyaan. Iya. Nanti sabantar badengar di jam 9 Forum Kawanua. Boleh batanya le, no? Batanya di situ, ya. Iya. Kalau torang membahas komentar, saran, masukan Anda. Jangan torang jawab, kong torang tasala. Kong salah jawab dah. Ngoni bilang pe bodok le ni Utu deng Tin. Lanjut. Ini dari Budi. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Bicara tentang aksi Koperasi Merah Putih, khususnya di Sulawesi Utara, tujuan pemerintah membentuk KMP, Koperasi Merah Putih ini kan, ini untuk memutuskan mata rantai tengkulak yang sering meraup keuntungan sendiri. Jadi, masyarakat yang di bawah ini benar-benar so dibela agar keuntungan tengkulak menjadi keuntungan semua orang masyarakat. Terima kasih dari Ibu Budi. Dari Lexi Datau Singkil. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Mengenai Koperasi Merah Putih, terima kasih buat pemerintah yang so mendirikan koperasi. Kalau boleh, itu pengurus di luar dari keluarga kelurahan maupun desa, tapi orang yang mampu mengelola memanage jalannya koperasi. Kalau boleh kwa, kasih gaji itu pengurus koperasi agar semangat menjalankan tugasnya dengan baik. Terima kasih. Yo. Selamat pagi. Ini dari di TikTok, dari Roy. Koperasi Merah Putih bagus, membantu rakyat kecil. Apa, ditanya bunganya berapa persen? Oh iya. Nanti sabantar di dialog, ne? Iya, ini ada dari Pak Pranata. Selamat pagi. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Bicara koperasi, koperasi torang samua itu tempat simpan pinjam. Juga memang katu, apalagi sekarang Koperasi Merah Putih itu dengar-dengar itu untuk membantu petani dan juga para, apa itu, pengusaha-pengusaha kecil, UMKM. Mari torang maso jadi anggota koperasi. Terima kasih dari Pak Pranata. Ini shalom, selamat pagi Ibu Tin beserta Bapak Utu. Di luar topik. Tentang bantuan beras, torang ini hari mo ambe beras di kantor lurah. Ada satu keluarga suami istri ada keluar nama berdasarkan data DTSN. Cuma kemarin sore, pala ada kase bajalan tu undangan beras, pala cuma kase satu itu undangan. Iya. Kong pala bilang, "Besok pi ambe beras, jangan lupa harus bayar sampah per bulan 10.000." Kalau ada peserta 300 KK mo ambe beras, hitung jo. 7 bulan 70.000 kali itu 300. 300. Mo bilang pala mo ambe beras, tidak ada pungutan biaya termasuk bayar sampah. Ya, nda ada. Itu ngoni pe tugas tagi pa masyarakat, bajalan tagi. Itu depe sampah per bulan. Bukan ngoni mo tagi di saat torang mo ambe beras ini di balai. Kong kalu rupa torang nda ada doi, nyanda mo ambe dang tu beras. Beras, iya. Karena torang nda ada doi 70.000 mo bayar sampah ini pagi. No pala ngoni ambe jo itu beras kong ngoni baku berbage karena ngoni mo minta doi sampah. Sedangkan kakas-kasen kemarin ada ambe beras, dorang pe pala nda minta doi sampah. Ngana pala bekeng susah masyarakat, ngana mo cari itu 70.000 ini pagi mo kase doi sampah dari Wailan Tomon. Oh, iya. Pala dengar itu. Oh, iya. Jang kwa mo dapa, ni pala ini rupa manyasal skali dorang mo dapa. Ada yang bagitu, mo dapa bantuan rupa manyasal skali mo kase. Mo kase. Rupa pala pe doi, kapa ngana pe doi? Jangan pala. Kalau sampah, urusan sampah. Sampah. Beras, urusan beras. Beras, iyo. Jangan. Jang gatal di kapala, ngana garo di kaki. Gatal di kapala, garo di kaki. Nyanda baku dapa itu. Ya, so ilang terlalu lama. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Dari Mat. Seharusnya pemerintah kata mempermudah pinjaman, apalagi yang ada di koperasi. Apakah pinjaman-pinjaman dari masyarakat itu boleh torang mo pinjam seberapa banyak? Ya, jadi orang miskin itu masih perlu pinjaman dari koperasi. Ini, oke. Mat pagi, kobar-kober, Utu dan Tin, topik Koperasi Merah Putih. Cuma mo bilang, jang sampe jadi koperasi Konoha. Pengurusnya keluarga merah putih, biru, coklat, hitam, dan abu-abu. Kalau bukan keluarga, tunggu ne, nanti tahun depan baru cair. Sama terjadi bantuan sosial, BLT, yang nikmat keluarga partai dan pengurus pemerintah terkait. Partai Pelangi rakyat yang membutuhkan gigit jari, gigit bibir nyanda terdaftar, atau berkas ditaruh di tong sampah. Makasih dari Yos Rifai. Ya, terima kasih. Ini komentar-komentar saran dari pendengar, eh. Iya. Utu deng Tin cuma baca saja. Banyak yang Dong pe curhat. Banyak yang pidis-pidis dong. Pedis-pedis deh. Ini gara-gara rica mahal. Rica mahal sto. Tomat murah, rica mahal no. Kurang rasa sous itu. Lanjut. Ya, selamat pagi. Pagi-pagi. Dari Ando, selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang koperasi, torang juga so biasa deng koperasi-koperasi dulu. Mungkin ini sama merek, cuma casing beda. Terima kasih ne. Iya. Dari Meidi di Tuna. Selamat pagi, Ba Ober. For pengurus Koperasi Merah Putih Manado, siapkan jo tu aset for jadi jaminan untuk modal usaha. Ya. Karena KMP mo dapa modal dari pemerintah, mar musti ada jaminan anggunan dari pengurus KMP. Jadi nda ada hibah dari pemerintah for KMP, tapi bantuan dana dalam bentuk pinjaman dari pemerintah sampai dengan 3,5 miliar, mar harus ada jaminan dari pengurus KMP. Makasih, jaya terus RRI. KMP itu Koperasi Merah Putih. Koperasi Merah Putih. Selamat pagi, Ba Ober. Iyo, pagi. Dari Mano. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Bicara tentang koperasi, Betul juga, itu sangat membantu, apalagi di saat orang dalam kesusahan. Jadi membantu sekali katu, supaya lebih bagus to, semua juga warga masyarakat di satu desa kase maso di apa ini? Anggota. Anggota AGT. Anggota koperasi. Terima kasih. Iya. Dari Mano. Dari Phil Ponto Honis. Selamat pagi Tanta Tin sama Om Utu. Yuk. Bacarita tentang koperasi, pasti yang pensiun atau PNS tidak bisa pinjam uang koperasi. Ada juga koperasi Mekar, Estandana, Amarta. Makanya terima kasih sudah ada Koperasi Merah Putih membantu masyarakat juga. Ya, terima kasih. Dari Sheni, selamat pagi Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang koperasi, aduh, bagus skali. Pe pagi-pagi pe buka radio, langsung bacerita tentang doi. Koperasi itu kan tidak jauh dari doi. Nah, apakah Koperasi Merah Putih itu mensejahterakan anggota atau mensejahterakan dia pe ketua, Pengurus. Dia pe ketua, bendahara deng sekretaris? Terima kasih ne. Ya. Selamat morning sunrise. Memang gaga ini topik. Ya. Kalau soal pinjam meminjam pasti banyak yang mo iko. Ya. Mar awas, pas mo tagi pasti ada yang mo bilang, "Masa kwa mo batagi le? Ini kan bantuan pemerintah." Dorang pe kira so sumbangan dari pemerintah, padahal itu ketua koperasi yang musti bertanggung jawab mo ganti itu doi. Bagitu jo ne. Selamat pagi, selamat beraktivitas, tetap semangat dan semoga Tuhan memberkati torang samua. Betul. Ada dari Ibu Marcela. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang koperasi, apalagi Koperasi Merah Putih, memang ini banyak sekali dia pe modal. Tapi harus hati-hati para pengurus, jangan di terakhir dapa ikang ngoni pe tangan samua. So musti ator bae-bae. Terima kasih dari Ibu Sheni. Iya. Selamat pagi Tante Ober dan Om Ober. Maaf di luar topik ne. Mo kase info petugas PDAM Manado, tolong lia akang aer yang di Kelurahan Maasing Lingkungan 3. Torang da bayar-bayar mahal, mar aer sama deng apa, kincing. Makasih Tante Tin, Ober deng Om Utu. Iya. Dari Adel di Tuminting. Jadi kasiang jang ngoni minta-minta bayar-bayar tu rekening aer, kong tu aer bajalang kacili skali. Betul. Ini Tolong beking akang mungkin pipa atau apa. Atau ada sumbatan-sumbatan, ada atau taprop, toh? Ada pipa pica. Tolong, jadi lapor kwa itu. Kita pernah begitu. Iya. Tapi di PDAM kong kita pi lapor, no? Cepat kwa dorang ja apa? Dorang langsung tangani, langsung beking surat begini, "Bu, sabantar dong pigi." Betul, langsung pigi. Langsung. Jadi harus lapor. Jadi kalau mau masuk tu aer keluar di meter itu so bayar. Bayar. Kecuali aer belum angin bayar. Kong aer. Asal ngana. Dari warga desa. Pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Semoga Koperasi Merah Putih ini memang mensejahterakan anggota dan masyarakatnya. Bukan cuma mensejahterakan kuntua deng de pe pengurus-pengurus. Iyo to? Iyo, dari warga desa. Warga desa ya, da babilang. Shalom, pagi Ba Ober. Sudah jo bilang nama ne. Ya. Dari Tanggari, cuma mo bilang, kemarin ada penyaluran beras per KK 20 kilo. Kong baterima pensiun dapa kase kwa itu, nyanda pensiun, itu jo ne. Terima kasih, Tuhan berkati Ba Ober. Oke. Yang kita terima pensiun da dapa. Jadi bagimana itu, kita nintau tu aturan. Apakah orang pensiunan dapa atau nda? Ya? Nyanda dapa sebenarnya. Oh, ini kata pensiunan dapa. Iya. Di Tanggari kata. Oh, di Tanggari. Iya. Ah, nanti batanya ke sana. Ini, selamat pagi dari Om Alo. Pagi-pagi. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Ini bicara koperasi, ini kok kita pernah tanya pa kuntua, pa torang pe kampung di Minahasa. Kuntua da bilang, "Kuntua, torang so ada koperasi, berarti so boleh bapinjang, kang?" Kuntua cuma ada kasana kamari, dia nimau jawab. Iyo, ternyata tu pa torang pe kampung belum ada terbentuk de pe koperasi. Pe lama le, so rasa mo bapinjang ini, dari Om Alo kata, di Minahasa. Ngoni cuma inga-inga bapinjang terus jo. Inga dulu mo kase maju tu koperasi, jang dulu pinjang yang pinjam. Ini dari Roma. Roma sejak kecil, eh. Mat pagi, Ba Ober. Pagi. Sebelum program KMP ini berjalan, harus sosialisasi sebaik mungkin sampe anggota paham. Betul. Betul. Jadi kalau so mo dibuka itu koperasi di desa atau di kelurahan, Pangge seluruh masyarakat, undang. Kong kase tau, ini cara untuk jadi anggota seperti ini. Iya. Supaya masyarakat mengerti. Kita setuju juga. Itu betul. Usulan itu. Betul. Jangan serta so tapili depe pengurus-pengurus, baru pangge tu masyarakat. So pili lebe dulu. Heeh, toh. Dari Herdelin Bawotong, pagi Baober. Pagi, pagi. Tante Tin deng Om Utu, bicara tentang topik, Koperasi Merah Putih dapat membantu usaha masyarakat yang ada di kelurahan. Yang penting kata, jangan talalu tinggi no depe bunga. Iyo. Nda mampu kasiang torang. Iyo to, terima kasih dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara soal Koperasi Merah Putih, cuma beda casing dengan koperasi biasa. Yang penting pengurus harus tegas, disiplin dan terbuka kepada anggota dan masyarakat. Dari Pak Sagai, Kota Bitung. Betul. Iyo. Namanya bicara koperasi hampir sama juga depe apa. Semua depe ada kan depe dong bilang. Cuma katu mungkin di Koperasi Merah Putih ini depe bunga lebih kecil. Kecil. Mungkin Gitu. Juga ada dia pe Jadi mau pinjam dana untuk usaha mungkin, kang. Tapi usaha yang bagaimana dulu, jangan baru mau buka, kong ba pinjam. Mungkin so ada usaha kong untuk dikembangkan, les to, begitu, kang. Jadi, Utu le kok belum pernah apa di koperasi, jadi belum pernah lia dang itu terbentuk nintau pa torang pe kampung itu so ada koperasi atau belum. Dari Nona Yulita Rompas. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Cuaca di Kiniar Tondano sangat cerah. Semoga Koperasi Merah Putih di desa-desa berjalan dengan lancar dan pengurusnya mantap dan tidak punya cacat alias tidak di-blacklist. Oke. Betul sekali itu. Ada dari Arifandi. Pagi, Baober. Selamat pagi. Salam sehat deng tabea. Bagus, Koperasi Merah Putih dibeking seperti bank sampah. Jadi, masyarakat bawa sampah yang bisa didaur ulang untuk ditukar bahan pokok. Jadi, ada nilai tambah, toh. Oke, terima kasih. Iyo. Jang ngoni, Utu kira le ini koperasi so mo jadi rupa bak sampah. Entah kote mo olah sampah. Olah sampah kote. Jadi bank sampah. Jadi bank sampah. Jadi bawa-bawa sampah for didaur ulang. Boleh juga. Ini katu usul-usul toh. Nggak apa-apa. Jadi Frensa. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Bagi yang ada pinjaman KUR pemerintah, KUR pemerintah kong menunggak, so boleh se lunas jo. Jang kira tu data so ilang ne, akan menyulitkan nanti untuk pengajuan pinjaman di kemudian hari. Oke, terima kasih. Betul katu ini ingatkan. Jadi kalau torang ada tunggakan, jangan Kase lunas jo. Jang ngoni kira ngoni mo dapa pinjaman koperasi. Tetap Musti bayar jo dulu. Se lunas. Ibarat ngoni mo pinjam di bank. Ada pinjaman, Bapak? Ada pinjam, Ibu? Oh, masih ada. Kase lunas akang. Selamat pagi, Pagi-pagi, Baober. Iya. Dari Dadang. Selamat pagi, Baober. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bicara tentang koperasi, banyak juga kendala-kendala. Apalagi torang masyarakat yang sangat membutuhkan. Dan sama deng tadi, no, kalau kendala ada pinjaman di koperasi laeng, apakah masih mo dapa pinjaman dari Koperasi Merah Putih? Terima kasih dari Dadang. Nanti batanya, no. Jadi kan mungkin begini, mungkin begini. Misalnya kita ada anggota di koperasi nano-nano. Kong kita mau maso jadi anggota di Koperasi Merah Putih. Merah Putih. Ah, apakah itu bisa, kang? Itu, kang, boleh batanya sabantar. Iya. Apakah memang cuma di satu koperasi, jadi yang lain ditutup atau bagaimana? Atau boleh berapa koperasi? Kage, so nimbole koperasi kantor karena so ada koperasi. Nyanda so tarasa, kang. Boleh. Kadang-kadang juga kan di kampung-kampung itu ada koperasi. Iyo. Jadi kadang-kadang ada so jadi anggota koperasi A, apa dong bilang, apa, so mo batanya apakah boleh ini koperasi torang juga menjadi anggota Koperasi Merah Putih. Iya, begitu. Cuma komang lain kali kalau so terlalu banyak yang jadi anggota koperasi. Ngana mo bayar bagaimana lagi? Ngana mo bayar, Tin. Banya-banya bapinjang, kong mo bayar tu tiap bulan, mo ambe di mana, to? Belum tu koperasi selamat pagi. Ada tu selamat siang, selamat sore. Ada tiap hari, ada tiap minggu, ada tiap bulan. Iya. Ada kadang-kadang so baklakson ni mo ketetet, lia ke sana. Mak dari koperasi. Mar so bagitu katu. Selamat pagi dari Rudolf. Pagi. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang koperasi, pa torang pe kampung ini baru terbentuk di koperasi. Mar belum tahu no, belum lebe bagus katu dorang sosialisasikan bagaimana cara menjadi anggota atau bagaimana cara meminjam uang dari koperasi. Terima kasih nih. Terima kasih. Dari Rudolf. Selamat pagi Baober, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Maaf di luar topik. Itu korban tenggelam di Danau Tondano, so dapa kata. Oh, so dapa. Baru-baru da lia di Facebook. Deng mo kase inga ulang for sopir-sopir mikro di Manado, ba ambe penumpang deng ba kase turun, lebe tertib, tolong lebe tertib, apalagi yang ada di Pal 2. Tadi amper tatabrak, itu jo, makase banya, Baober. Terima kasih. Jang bicara soal dorang. Kadang dorang nda ada lampu sen iko brenti kage. Karena baku rampas penumpang. Kadang brenti di tenga. Aduh, banya bagitu. So, amper-amper mo bakalai dengan apa, sopir-sopir yang lain. Ini ada dari Meici. Selamat pagi. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, semoga hari ini lebih baik dari hari kemarin. Koperasi dibangkitkan lagi. Sejahterakan masyarakat. Ator bae-bae depe syarat-syarat untuk simpan pinjam. Agar hasil kerjanya jadi baik dalam kenyataan perjalanan Koperasi Merah Putih. Sehat segar bagi pengelola administrasi dan keuangan koperasi tersebut, di mana saja mereka berada. Pinjam meminjam, jangan lupa kase pulang ne, modal dan jasanya. Terima kasih dari Meici, kata dan kawan-kawan. Bapinjam boleh, yang penting tahu mo se pulang, no? Yang penting tahu. Nah, jadi abis katu ngoni bapinjam, ngoni pinjam ulang dapa, no? Begitu. Iya, betul. So itu jangan terlalu pinjam melebihi. Tarasa kwa itu juga ada depe aturan. Jadi mo bapinjam sesuai ngana pe pendapatan tiap bulan berapa atau per minggu, ngana pe pendapatan berapa, kang? Tarasa bagitu. Betul. Ini ada dari Meiti. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Aduh, kalau bicara tentang koperasi, memang kok banyak orang yang apa, kadang-kadang dorang cuma cari gampang. Sama kase bangun karena pape tua, pi kerja jo. Kong anak-anak kasiang mo bayar SPP deng dorang pe smokol, sudah pinjang jo di koperasi. Itu no tu kita bilang cari gampang dari Tanta Meiti. Pagi, Baober. Koperasi Merah Putih sangat membantu masyarakat desa. Bisa pinjol di koperasi tersebut. Om Utu, dengar ada rencana RI mau berkunjung ke Sulut. Iya. Lebih khusus hadir bertepatan dengan Festival Budaya Langowan. Langowan. Peresmian SMA Taruna Nusantara Langowan. Iya. Terima kasih, Baober. Iya. Rian, Kampus Unsrat Baumalalaya. Jadi, iya, Om Utu juga cuma dengar informasi. Iya, memang ada. Pokok banyak presiden mo pigi di sana, di Bola Mongondow sana. Ada di Langowan, banyak tampa, iya. Ada festival budaya. Baru ada mo peresmian-peresmian sekolah apa. Semoga juga tu ada waktu no torang pe presiden datang di Sulawesi Utara. Iya. Iya to. Ini dari Rani. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Cuma mo bilang ulang, tu korban yang tenggelam di Danau Tondano telah ditemukan. Oh, terima kasih. Puji Tuhan, so dapa. Iyo, tu kan. Dari ada Rumpun. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Bicara tentang koperasi, aduh, memang katu banyak dorang bilang ada kegampangan-kegampangan. Bagaimana dang, kalau torang mo kase mati ni eceng gondok, boleh mo pinjang modal dari koperasi? Terima kasih. Kamai ni Rumpun. Depe nama le Rumpun, berarti Rumpun eceng gondok ini. Dari Berkat, selamat pagi, Baober. Apa, terima kasih untuk RRI khususnya Baober yang selalu memberitakan tentang kebakarannya KM Barcelona. Memang katu masih ada, seperti kita dengar tadi Tante Tin deng Om Utu bilang masih ada yang belum ditemukan. Tapi torang berharap semoga dalam waktu dekat ini semua akan jadi aman dan semua akan, apa ini, semua dapa samua itu penumpang dan ator ke sana bae-bae. Terima kasih dari Berkat. Oke. Masih ada? Iya, ini so taputar. Iya, dari Lucia. Selamat pagi. Pagi-pagi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Selamat beraktivitas. Iya. Kita ini ja bajual kata nasi goreng. Apa boleh mo dapa bantuan dari koperasi? Nanti tanya jo. Sabantar, tanya di koperasi. Atau tanya di sabantar ada dialog interaktif, toh? Jadi sapa tahu, tapi musti sto orang jadi anggota. Anggota atau ni memang yang berdomisili di kampung itu sto. Karena ngana mo jadi anggota ada persyaratan. Musti bayar uang apa, uang apa begitu. Bukan cuma asal-asal, oh, kita tinggal di desa ini, kelurahan ini, kita so boleh bapinjam. Ada depe persyaratan. Napa kita pe KTP kok Sulawesi Utara? Kita tinggal di Kampung Kolang Kaling. Mar kita boleh mo pinjam di Kampung Nanas. Iyo to, ngana kote so bapinjam pe banya di koperasi Kampung Kolang Kaling, ngana lei mo pi bapinjam di koperasi Nanas. Padahal itu bikin susah sebenarnya. Oke. Yuk. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian Baober untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di Radio Kacili, Radio Basar, RRI Digital, di streaming RRI Manado, di TikTok, FB, dan di YouTube. Ya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Betul. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.